la segunda parte del video XD. Se me cortó la primera parte. Ahorita más tarde las voy a subir. Pero bueno, se me cortó la primera parte, así que tocará seguir desde esta. Tranqui, que no nos vamos. No, las grabé seguiditas. Ahorita que me estoy dando cuenta XD se me cortó. Bueno, pues faltan 26 segundos para la noche. Y el Fer ya se fue. No me hizo caso. XD. Voy a gritar la invasión. Toca gritarle que la invasión. Toca ver qué hay que hacer, gente. Momento histórico. Llegó Fer a salvar el día. Yo estoy en un hilito de vida. Al fin ya se acabó la invasión. Bueno, les logré grabar un poco de la batalla. XD no fue tanto. Pero bueno, ahí les grabé un cachito. No fue toda la invasión. Pero bueno, ahí les grabé poquito. Bueno, pues ahora mismo toca equiparse bien. Porque ya apenas vamos en el 15. Toca equiparse bien. Bueno, gente, ahorita les dejo un momentito. Tengo que hablar un poco con Fer sobre algo que ustedes no me escucharon. Genial. Ya tenemos lluvia. XD, apenas vamos en el día 8. Cálmense, por favor. A ver qué dice el comerciante de pieles. Sí, pero ahorita no tenemos pieles. Las más fáciles ya las conseguimos. Así que no tenemos pieles ahora mismo. Ay, bueno, yo voy a ir por leña para la fogata. XD. Fogata nivel 14. Gente, díganme aquí abajito en los comentarios. ¿Eso existe? No creo eso. Bueno, yo voy a ir por leña. Seré buena chambeando. Estoy literalmente talando madera. A ver qué escribió. Pues ahí lo pone. XD, cierto. Fer, si estás viendo esto. Bueno, si en algún momento llegas a ver esto, porque ahorita estás conmigo grabando el video. Así que bueno, si en algún momento llegas a verlo, 1000 gracias de corazón. Ay, me estoy muriendo de hambre. ¿Les corto, Juan? Ya estoy estable de comida. A ver, ¿tenemos comida acá? Ay, no, ya no tenemos. Tengo que ir. Nuestra buena amiga Lanza nos ayudará en esta labor. ¡Un lobo! ¡Vamos con todo! Volvamos rápido para la fogata, que ya se va a hacer de noche. Listo, tenemos comidita para muchos días. Ahora ya nada más vamos a colocar el metal. Listo. Así uno sí puede sobrevivir con comida. Gente, de veras se me le olvidó enseñarles. Uy, no la mueles, ya trajo el búho este. Bueno, las construcciones que hizo Fer es el constructor. Y en los comentarios de Fer el constructor. Bueno, construyó un refri, uno para la madera, mejoró la mesa de artesanías, colocó ese contenedor del día, su brújula. Bueno, construyó un mapa, 2 estanterías. Fer es el constructor, yo jamás he tocado la construcción. Ah, miren, por ahí hay un poco de fuego. Por si algún nuevo de 99 noches en el bosque me ve, los culturistas también alimentan a nuestra fogata. Es que Dios mío, el hambre no me dura ni 2 segundos. Ya se me agotó toda mi barrita y me estoy muriendo, así que toca llegar a llenarla. Voy a ir por más. Conejitos serán mi cena. Ay, San Pedro, ¿dónde estás? Uy, ya le hice daño. Vallas también nos sirven. No regeneran mucho la comida, pero sirven. Gente, volvemos con demasiada comida, es demasiado de verdad. Mi saco está llenísimo. Esa es toda la comida que conseguí. Estamos al lado y nadie ha visto esto. Fer es muy productivo, yo no le he hecho nada. Soy peor, no he producido nada, no he aportado nada al equipo. Tengo que
ponerme las pilas. Era un video que yo hiciera. Pero bueno, yo soy novata. Todavía no puedo rescatarlos. Lo siento, bajita el que comentó. Hacemos una cosa. Si llegamos a 100 suscriptores, me animo a tratar de rescatar a los 3 niños perdidos. No solo a los 3, a los 4 si llegamos a la meta de likes. Así que si quieres ver ese video, considera ya suscribirte y lleguemos a 100 likes, ¿ok? ¿Ok? Bueno, pues cuento con ustedes, chicos. Bueno, pues yo ya te trajo al ciervo, de verdad. No sé qué hace. Gente, conseguimos maderita. Algo que olvidé decirles es que conseguí una hacha buena en un cofre. Bueno, gente, acá vino a comer. Tiene poca vida, a ver qué quiere escribirme. Cuando se queda así de quieto es porque quiere escribir algo. Dice que casi lo mata el ciervo y yo le dije que XD que sea más cuidadoso. Voy a por un poco de leña. Ahí les va, timelapse. Bueno, vamos por más leña. A ver si hay un cofre. Cofre. En este por lo normal hay semillas, pero bueno. Aún así vale la pena intentar. Ah, mira, no hay un diamantito. Y por acá se bugueó el árbol, creció XD. ¡Corre! ¡Corre, Pocoyo! Es una carrera. Corre porque él quiere llegar primera. XD. Ay, bueno, ya rescató el segundo niño. Se supone que yo tenía que rescatarlos, pero bueno. Olvidé decirle eso a Fer. XD. Me estaba muriendo de hambre, literal. Voy a por un poco de leña para alimentar la fogata. Genial, gente. Literal, hoy nos llega la segunda oleada de culturistas. A ver si la logramos sobrevivir. Voy pitando a conseguir comida. Corre, Pocoyo. Porque él quiere llegar la primera. XD. Volvamos a la fogata que me estoy muriendo de comida. Listo, y la comida la vamos a colocar aquí. Bueno, ya acabó la lluvia. En un minuto llegan los cultistas. Fer me acaba de dar una revólver. Aunque bueno, con mi lanza también podía. De nada, me dice él. Bueno. Uy. Listos para lo que sea, mi gente. Revólver en mano o lanza si son otras cosas. Pero era revólver. Ay, qué miedo, moriré. Gente, díganme dónde se consigue esa arma que trae Fer. Ay, monita. Ni un solo rasguño. Bueno, Fer un poco. XD, me llevé la piel de lobo alfa de Fer. A ver qué tradeo con esto. Se gastó toda la madera que yo tenía. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ya se hizo de día, gente. El ciervo tiene hambre esta noche. El comerciante no aparece porque el ciervo tiene hambre esta noche, nanita. Vamos corriendo a la fogata. Gente, díganme qué significa esto en español. También díganme para qué sirve esto. Ya llegó la noche. Oh my god, qué bonito decoró el café. Miren qué bonito decoró el campamento. Paredes de musgo. Bueno, no sé si ya alcanzo a comprar. Ay, sí, decoró la casita de un niño, patadito. Qué buena onda es Fer. Le vamos a decir que le quedó muy bonito porque le quedó bonito por sí. Ahora ya sé para qué sirve esa carretilla, para comprar muebles. Bueno, yo me voy a sentar acá a gozar de la vida. Bueno, mi gente, hasta aquí llega este video de hoy. Tengo que subir la tercera parte todavía y ya creo que con 9 minutos es un buen comienzo. Bueno, gente, llegamos hasta el día 23 con 2 niños perdidos.
Bueno, gracias por ver, gente. Esto es todo para la segunda parte de hoy. Si no han visto la primera, se los recomiendo, así entenderán muchas cosas de las que estuvimos hablando hoy. Y eso es todo por hoy. Los quiero.